Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lihat bagaimana pekerjaan kita. Lagi bolang, jadi si bolang nih. Perkampungan di daerah kecamatan mana tadi? Luedamar. Nah, biasa nih nyari burung. Luar biasa tempatnya masih. Ada Kang Arman tuh. Pak Leda Wahyu. Jalan-jalan. Menikmati keindahan alam, mengulang kembali waktu kecil. Ini kita, siapa tahu ada yang dipetik jahe meren. Kang Arman mah jahe melulu. Ikutin ya perjalanan saya. Jangan kemana-mana di channel Podo Joyonyo. Nggak usah berubah lagi. Silahkan di subscribe dan di like ya. Oke.